Naimbag nga oras yu amin kakabsat at tuy manayin ti kabsat yin kayemyo, Pastoran Mrs. Dumalis. Tapno ti kasta, kumablaw ko na kayo, tinaimbag nga oras tayo amin. Sapay kuma, kabsat, adda kayo amin nasayaat, nasalunat, ke ti Apo mang bendisyon. Maray dayaw tinapataganagan ni ti Apo. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God. Hallelujah. Pagkanta kay kan daw nang tinga may kipagkanta kay kakabsa di kanta ko na matalay kay di amin na panawan. Hallelujah. Praise God. Matalay ka di amin na panawan. Matalay ka di amin na pasama. Matalay ka oray sa dinuman. Matalay Mataleka ingkana tilingkana, mataleka ingkana tilingkana. Paminsan pa'y mataleka, iri amin ang panuwin. Mataleka, iti amin ang pasama. Hallelujah. Mataleka, uray sa tinuman. Panagdayaw iti daytoy nga oras, Apo. Yes, Lord. Umay kami, Apo Dios, manidpud ita trono ti parabor mo. Tapno itatagmi, dagiti bagbagimi, Apo. Ngagdayaw, kinagserbikin ka iti daytoy nga oras. Bendisyonam ka di, Apo, dagiti amin nakakabsat nga makiadda kada kami. Tulungan mi da, mami nga nasantuan. Hallelujah. Iti daytoy, Apo, nga panag-survey. Sapay kumatay kan na kami, Apo, tiragsak, nakapabilag, Apo. Stamit, Apo Dios, ngaytid mo, Apo, tibalay gay titunggal maysa. Bendisyonam, ti amin na paspasayt, daytoy, Apo, nga panag-survey. Bendisyonam, dagiti kanta, Apo, pulutam, kat oray pay, dagiti siyam, bendisyonam. Bendisyonam, met dagijay, Apo, nga viewers, mi, Apo. Tulungan mi da, Apo, sa linuman tiyanda, ipaset, daytoy nga lubong. At dadaman ka dagiti daldalan da sikat mga iwan. At dadaman ka dagiti pagtayangan da mami nga nasantuan na agin inanited mo kadakwada ti baro nga pigsa. At dadaman na po Diyos kadagijay apo nga trabaho kin sa linuman na lugar. Sika apo Diyos ti tumulong kin mga iwan. Idatag mi da ito'y apo panagsurvey. Kapoy tinagan ni Apo Isus. Amen. Hallelujah. Praise God. Kadituloy tayo nga dayawan ti Diyos. I sing the song Because He Lives ti Ilocano. Hallelujah. Kaput ayan, did you see that now? Yes, amay. Ni Jesus nga, aput gloria. Praise God. Jai Krishna.
When kakabsat kini gayem, Dijay Jesus nga pagserserbian tayo. Dijay Jesus nga nangisalakan kada tayo. Isukot si bibiyag. Isumit lang idikalman. Itakin ti agnanayon, madaydayaw tinapatag nga nagan iti Apo. Dito'y libro ti Revelation kakabsat, ti maudi nga paset. Ti libro ti Genesis saritaan na about creation, about the beginning. Kat ti libro ti Revelation saritaan na kakabsat, dagiti banbanag kadagiti maududing aldaw. Ang nangruna di ay makunkuna panagturay ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Dito libro ti Revelation chapter 20 to. Start from verse 1. Una na dito'y, and he showed me a pure river of water of life, clear as crystal, proceeding from the throne of God and of the Lamb. In the middle of its street, and on either side of the river, was the tree of life, which bore 12 fruits, each tree yielding its fruit every month. The leaves of the tree were for the healing of the nation. Okay. And there shall be no more curse, but the throne of God and of the Lamb shall be in it, and his servants shall serve him. They shall see his face, and his name shall be on their foreheads. There shall be no night there. They no need lamp, nor light of the sun, for the Lord God gives them light, and they shall reign forever and ever. Kakabsat kinyagayem, inpakita ti Apo, kini John the Beloved, daya makunkuna kakabsat nga isu nga lugar nga pagtaingan tayo. Inpakita na daya makunkuna nga karayan ti biyag. Ket daytoy nga karayan ti biyag kuna na, isu ti makunkuna nga river of water of life. Ammo tayo kakabsat nga niapo Isus no jak agkamali ijay kapitulo 7 iti John, sinarita na di makunkuna nga agburayo akarayan manipod kadagiti puspuso tayo kakabsat. Ket daytoy impakita ti Apo kini John the Beloved nga dayta ket it is like kunana crystal clear, proceeding from the throne of God and of the Lamb. Isu daytoy kakabsat di makunkuna nga danom ti biag. Ket iti dayta nga karayan kunana kadagiti sibay na ket adda ti makunkuna nga kayo ti biag, the tree of life. Ket daytoy nga kayo ket agbunga nya. Ket daytoy nga tibulong na ket kunana agas dagiti nasasyon. No kitaan tayo dahito makunkuna nga tree of life ditoy, agsubli tayo di kapitulo 2. Iti book of Genesis no jak agkamna di verse 9, chapter 2, Genesis chapter 2 verse 9. Di makunkuna nga dayjay ti makunkuna nga the tree of life and the tree of knowledge. Ket kayat ti Dios nga isubli na. Di makunkuna nga dadadael nga paradise nga isu nga pagtaingan tayo. Madaydayaw ti Apo. Ket kunana ita iti verse 3 nga, awanton ti lunod. Nya. Ijay. Amu tayo kakabsat nga ti lunod, nya. Iso ti makunkuna nga pasamak. Iti biyag di tirabaw ti daga nga kasla daytoy mapaspasamak daytoy pannaon tayo. Pacheck nga daytoy ket imay ti dusa ti Apo. Lunod ni Apo Dios. Gapu ti makunkuna nga disobedience dagiti tattao ket daytoy ti consequences na. Ngem kunana inladawan na ket impakita na kini John the Beloved nga daytoy ket ijay kunana awanton ti lunod.
Kunana, idiyay. Ket kunana di verse 4, makita na tayo ito, ti Apo, face to face. Kunana. Okay? Madaydayaw ti Dios. Ket kunana di verse 5, awan ton ijay, ti rabii. Nya, hantay ton nga masapol ijay ti silaw kunana. Wano ranyag ti init. Gapo ta ti Dios kunana, isunan to ti ranyag, madaydayaw ti Apo. Ket agturay danto ti agnanayon nga awan ti patenggana. Makipagturay tayo ito kakapsat. Ti awan nga patenggana. Isot gapo nga agtuloy tayo nga agsurvey. Tadandanin, madaydayaw ti Dios. Makita tayo nga ti pagilasinan. Niya. Pagilasinan ket talaga nga marami din. E di verse 6 ko na, then he said to me, these words are faithful and true. Daytoy nga saukot pudno, matalag ken pudno. Madaydayaw ti Dios. And the Lord God of the holy prophets sent his angels to show his servants the things which must shortly take place. Dandanin, kakabsat, madaydayaw ti Apo. Isyo ko nanaw yung verse 7, behold, I am coming quickly. Okay. Soon, Jesus is coming very soon. Hallelujah. Blessed is he who keeps the words of the prophecy of this book. Daytoy kakabsat, daytoy tinamnama tayo. Iso na jay panangikot tayo. Kadagiti karkari ti Dios, madaydayaw ti Apo. Tadaytoy kakabsat, tati Biblia, mauawagan ti makon ko nga the book of prophecy, the book of covenant, kakabsat. Isot gapuna, ti panang surut tay kiniapo Isus tulag, dayta. Tulag ti panagsurvey. Pampanunutin tayo kakabsat, nga ti kinatulag tayo, ti panagserbi tayo, awan sabali no saan nga iti Dios, madaydayaw ti Apo. Ket dayta nga tulag na silyuan, ti dara ni Apo Isus, ti biyag na kakabsat, ti dara na nga naiparukpok, di bantay Kalbaryo, madaydayaw ti Apo. Isu nga kunanay jay, behold, I am coming quickly. Nya. Asidigan, blessed is he who keeps the word of this prophecy of this book. Now, I, John, saw and heard these things. And when I heard and saw, I fell down to worship before the feet of the angel who showed me these things. Then he said to me, see, that you do not do that, for I am your fellow servants and of your brethren, the prophets and of those who keep the words of this book, worship God. E.J. verse 10 ko na, and he said to me, do not seal the words of the prophecy of this book, for the time is at hand. Hallelujah. He who is just, he who is unjust, let him be unjust still. He who is filthy, let him be filthy still. He who is righteous, let him be righteous still. He who is holy, let him be holy. Dagijay nga narugit na laan. Kit dagijay kunana nga saan nga nalintag, nga handalaan nga nalintag. Ngam dagiti nalintag kunana nalinlintag dapay kuma. Daydayaw ti Apo. Kunana jay verse 12 kunana, and behold, I am coming quickly. Inulit na kakabsat. And my reward is with me, to give to everyone according to his word. Madaydayaw ti Apo. Ituloy mo kabsat. There aramidem. No tumultulong kayo ti ministry, no mangikarkararag kayo ti ministry, no da kayo, nga da kadagiti church, anyaman nga kabasitan, ang mabalin nyo nga aramiden. Ni Apo Dios ited na tigun guna. Tati na minsan imbaga ni Apo Isus, uri mang ted tayo laang, timakon ko na nga iserbi tayo, ti nga baso nga doon, mahan tayo nga mampukaw. Tigun guna tayo, iti pagarian ti Dios. Madaydayaw tinapatag, anagan iti Apo. Isu ako na nagungunaan ka ito. Babayan kadagiter aramidyo. Kakabsat kinigayam, ti panagserbisan nga linaingan ti panagsao. Ngem masapol nga ti panagserbay ko na mapakuyugan iti aramid. Tati aramid, iso, ti panangawat tayo, ti gunguna madaydayaw ti Dios. E verse 13 ko na I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Daytoy kakabsat, no, kitaan tayo jay first chapter of this book. Makita tayo dayta. No, jak agkamali namin talo nga daras nga inulit na ijay. Nga imbaga ni Apo Isus nga I am the Alpha and the Omega. Yeah? The beginning and the end. Okay.
Ije verse 14 ko na, blessed are those who do His commandments. Nagasat na gijay nga mga ramid, that they may have the right to the tree of life. Isu nga, ti panakada ti kalintigan tayo, amangawat, mangan iti dayta, kay nga bunga, iti biyag, isu dayjay panangaramid tayo, kadagiti bilbilin, panagtulnog tayo, kadagiti bilbilin ni Apo Dios. And may enter through the gates into the city. But outside are dogs and sorcerers, and sexually immoral, and murderers, and idolaters, and whoever loves and practices a lie. Kakabsat kitaan tayo. Dagijay nga gululbod ko na, dagijay nga aramid ti kinadakas, dagijay nga immorality kakabsat, dagijay nga mamapatay kakabsat, dagijay nga agdaydayaw kadagiti di Diyosen. Awanda kakabsat, handa nga makastrug, ijay makunkuna nga lugar nga paginanaan. Isut ka po na kakabsat ko na naman ay ijay verse 16, I, Jesus, have sent my angels to testify to you these things in the churches. I am the root and the offspring of David, the bright and the morning star. Kakabsat, dagiti papastor, dagiti apostoles, dagiti ibanghilista, dagiti propeta, isuda kakabsat timbaon ti Apo, ni Apo tayo nga Kristo, iso ti saksi kadagiti iglesia. Agtalinad tayo kakabsat, kadagiti iglesia na kay kamkamangan tayo. Agbalin tayo kung mga matalag, agbalin tayo kung mga kakabsat, nga agsurvey, nga agsurvey, nga haan nga agsurvey babaan ti mata ti tao, nga magsurvey tayo amatalag iti sangwanan ni Apo Dios. Madaydayaw tinapataganagan iti Apo. Sut ka po na kakabsat, nga tinaytoy, ije verse 18 warning, for I testify to everyone who hears the words of the prophecy of this book. If anyone adds to these things, kita nyo, God will add to him the plagues that are written in this book. And if anyone takes away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his parts from the book of life, from the holy city, and from the things which are written in this book. Kakabsat, na niya tinaisurat ti sao ti Apo. No kuna nang agserbi tayo, anapon no. No kuna nang agsanto tayo, agsanto tayo. No kuna nang aglintag tayo, aglintag tayo. No kuna nang agbabawi tayo, agbabawi tayo. Kakabsat king gayam, dayta ti kuna tinasantuan nga surat. Ije maudi kuna na di verse 20. He who testify to this thing says, surely I am coming quickly. Amen. Surely, kuna na, sigurado. Okay. Sigurado na ito, saan nga agtaktak? Umay. Dandanin umay ni Apo Isus. Agtalinad tayo kakabsat, tati Apo hantingan mo, mabalin nga rabi, mabalin nga parbangon, mabalin nga malim kakabsat. Iji Matthew 24 inusar ni Apo Isus. Di pakastoryaan ni Noah. Agkat-katawa dagitat tawid di. Handa ngay kan kanuti pa nagserbay. Timo na, ngayon baga na, nga dadakkel alayos, idi panawin ni Noy. Ngam sanda ngayon kan kano. Ngam kakabsat king gagayang kaslamit lang kadagit yung daw. Ado dagiti tattao. Nga sanda, nga agserbay iti Dios. Kang runaan kadagit yung daw. Kadagit nga panawin tayo kakabsat. Daytoy imay a pandemic. Awan ti nabaknang. Awan ti diadal ditoy. Awan ti anyaman kakabsat. Abanag. No anyaman ti kasasaad tayo. Kakabsat. Daytoy nga pasamak. Awan ti exempted. No umay ni patay. Sut gapuna kakabsat king kagayam. Gaputanandan ni umay ni Apo Isos. Agbalin tayo agtakder. Amatalagkin kwa na. Madaydayaw ti Apo. Daytoy ti minsay ti biyag. Ket ni Apo Dios tulungan na tayo. Tapno magunudan tayo. Dayay lugar ket agtaeng tayo jay. Makita tayo ni Apo Isos. Makita tayo dagay ayatin tayo ti biyag. Ket agtalinad tayo. Amatalag nga agserbay. Madaydayaw ti Apo. Agyaman tayo karigijay nga sasaot ti Apo. Praise God.
Tadi kanta kunana na pintas ataen. Napintas agawes, napintas agaga, napintas abalay, asaguti ama. Naranyak abalangan, di may titukan niya. Ijay nagloryaan, una syudad, napintas sa pagananay, napintas sa nayadaga, balangata. Napintas sa balay pag naedad. Kakabsat kinyo kayem, iti daytoy nga oras, encourage ko titunggal may saag tuloy tayo. Nga-survey. Tagor uray kada tayo, di napintas a lugar. Ditoy kakabsat, adu ti sakit. Ditoy kakabsat, adu ti problema. Tilunod ti biyag, ditoy rabaw ti daga. Nakastaunay, gapu ti makunkuna abasol ti tao. Na magyaman tayo tadakari ti Dios. Nga kuna na isubli na tayo. Ijay lugar nga paraiso. Nga sarsaritaan na ijay libro ti Genesis. Dandanin umay niya po Isos. Katagtang tayo ito. Dita napintas a lugar. Madaydayaw ti ako. Awanton ni patay ijay. Awanton ti sakit ijay. Madaydayaw ti napatag nga nagan ti apo. Kat face to face makita tayo ito ni Apo Isos. Agdaydayaw tayo ito dyan, tialdaw kintirabi. Antay ito nga masapol ti silaw, nga gagangan nga silaw dito. Ngam tiranyag ti Diyos, adayin ito dyan nga agnanayon. Madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Hallelujah. Praise God. Okay. Papantayo ti panagkararag. Manangasi kinayat unay nga Diyos. Apo, bendisyonam ti basit agundaway. Tinkam pa nag-survey, Apo. Nakaladladingit, Apo, ti panpanawain kadagit ngal daw. Kapuda ito'y ngay may apasamak ti sa ngalubungan. Ngauray pay, Apo, ti panag-survey kin panagdaydayaw mi, Apo, kat malapidan kamin. Kapu kadagitoy. Kaputa ti ibagbaga kin pagarupen. Dagiti torayan, Apo, nga ti daytoy nga ramidan nga panang pasardan kadagiti gatherings nang runa may sa ti church nga naapiktaran. Mamami nga nasantuan, Apo, daytoy Apo Dios ti sungbat. Iso, Apo, ti panagtalag kin panagserbi mi, Apo ken ka. Mamami nga nasantuan, Apo, dagiti riknami, Apo,
No daduma umay dagiti discouragement ti biag. No daduma mami nga nasantuan umay apo dagiti paspasamak apo. Ngamang dadael mga piktar kadagiti riknami kadagiti pampanunot mi. Na magyaman kami apo Dios kadagiti kastoy paspasamak. Iti likudan na daytoy adayjay iti Dios. Hallelujah. Iso nga Yes, so tumulong God. Thank you, Lord. ngayon ton no da kami at tao ket umawag kami kenkwana. Apo songbatan na kami. Bendesyonam dagiti amin nga viewers ti daytoy nga tao. Sikat tumulong kadakwada po. Dayta man nakabalin nga imam apo Dios i-extend mo kadakwada. Ay wana mi da protektara mi da amami nga nasanton. Liliwal ma po Dios dagiti tattao apo. Isudang agsagsagabat yan yaman na sakit ladingit amami nga nasantuan. Apo nyakit din na po Dios nga dagitoy saan mi nga may eksplikar. Na apo dagiti nalimod na banpanag biyang ni Apo Dios. So gapo na tulungan na kami apo, may kami apo ken ka pangasim Apo Dios tasan na kami nga baybayan. Isalakan na kami ti daytoy pasamak ti daytoy nga biag. Yaman kami tadda Dios nga iso mang ted tinamnama, mang ted apo ti panakay salakan, mang ted ti biag, madaydayaw ti napatinganagan ni Apo Isus dinawat may nitoy. Amen. Praise God. Amen. Praise God bless you all. God. At do'y tikapsat ting kayemyo, Pastor and Mrs. Dumalays, nga mayingig kada kayo, kakapsat, nga ti Apo, iso, ti pagserbyan, kin mangisalakan ti biya. Hallelujah. I've got a home in glory land. I've got a home in glory land that outshine the sun. I've got a home in glory land that outshine the sun. I've got a home in glory land that outshine the sun. Way beyond the blue. The Lord, oh, don't remember me. The Lord, oh, don't remember me. The Lord, oh, don't remember me. Way beyond the blue. I've got Jesus as my Savior, you take Him too. I've got Yes, Jesus amen. as my Savior, you take Him too. I've got Jesus as my Savior, you take Him too. Way beyond the blue. Dear Lord, oh, do remember me. Dear Lord, oh, do remember me. Dear Lord, oh, do remember me. Way beyond the blue. Praise God. We love you all and God bless you. God bless. Amen. Praise the name of